Республика кунне паллӑ тума Чӑваш Ен туллин хатӗрленет. Тӗп ӗҫ-пуҫ ҫӗртме уйӑхӗн 21-ре 24-мӗшӗсенче иртет. Куславкка тӑрӑхӗнчи чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене астӑвӑм комплексӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вунсакӑр сехетре Асӑну ҫурти акци йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх филармони артисчӗсем мемориалта пӗчӗк концерт кӑтартӗҫ. Шупашкарта ҫӗртме уйӑхӗн 21-ре 25-мӗшӗсенче культурӑсен калаҫӑвӗ Раҫҫейри ҫамрӑксен нацисен хушшинчи лагерь иртмелле. Унта ҫӗршыври 21 регионти яшсемпе хӗрсем хутшӑнӗҫ. Тӗрлӗ вӗренӳ, ӑсталӑх лаҫҫисем, тӗл пулусем пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Раҫҫей ҫӑл куҫӗсем халӑх пултарулӑхӗн 31-мӗш фестивальне йӗркелӗҫ. Унта Раҫҫейӗн 13 регионӗнчи 14 пултарулӑх коллективӗ, Пурӗ 200 ытла ҫын хутшӑнӗ. Фестивале Владимир, Иваново, Мускав, Чулхула, Омск, Свердлов, Тверь, Чӗмпӗр облаҫӗсенчи, Краснодар тӑрӑхӗнчи, Пушкӑрт Республикинчи, Мари Элти, Тутарстанри артистсем килсе ҫитӗҫ. Чӑваш Енрен фестивале 4 коллектив хутшӑнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче «Юмахсен каруселӗ» тата «Пурте пӗр пек пулма кирлӗ мар» фестивальсем уҫӑлӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Акатуй уявӗ иртӗ. «Эпӗ хӗрарӑм» республика конкурсне пӗтӗмлетӗҫ. Ҫамрӑксен кунне халалланӑ уявсем иртмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.